Tribunál aplika prizaun preventiva ba arguidu CS, ne'ebé alegadamente oho kondutór Mário Salsinha iha munisípiu Ermera. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, kuarta ne'e, hala'o julgamentu primeiru interrogatóriu ba arguidu ho inisiál CS, ne'ebé alegadamente oho kondutór Mário Salsinha iha área Maudiu, munisípiu Ermera, foin lalais ne'e. Julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, arguidu CS deklara ba tribunál katak nia mak sona duni kondutór Mário Salsinha, tanba nia alin Crispin Soares mate hafoin asidente ho motór xoke karreta trek ne'ebé kondús husi matebian Mário Salsinha. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku promove arguidu ho krime arma branka no omisídiu simples. Iha alegasaun, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Osório de Deus, husu ba tribunál atu aplika prizaun preventiva ba arguidu CS, maibé parte defeza husu ba tribunál atu fó medida ne'ebé adekuadu, proporsionál ba nia asistidu. Hafoin alegasaun, tribunál liuhusi juíza turnu Ercília de Jesus hatún despaxu hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu CS. Tuir kronolojia, matebian Crispin Soares kondús motór tula tan joven na'in-rua husi kotuk, no hetan asidente xoke karreta trek ne'ebé kondús husi vítima matebian Mário Salsinha, no ikus mai Crispin Soares lakon vida. Hafoin ne'e matebian Crispin Soares nia maun sai husi serimónia kulturál ne'ebé hala'o iha área Maudiu, munisípiu Ermera, hodi lori ho tudik sona dala barak iha vítima matebian Mário Salsinha nia isin-lolon to'o hakotu iis. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís turnu Ercília de Jesus, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Jerál Osório de Deus, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Anselmo Pinto Acara. Jacinto Fuca, GMN.